That child will say, I'm here, right? If you call them, where are you? That child will say, I'm here, even though he or she is hiding from you. It's supposed to be secret, but that child is too small, and then he or she tell you anyway. So Vajtswv zoo li ntawd na. God is like that. God has a secret, but He want you to find. He want you to know. Vajtswv muaj qhov secret tiam sis Vajtswv xav kom koj paub. Vajtswv tsis xav li peb Hmoob hais nyob tsis qhia neej, tuag tsis qhia dab no yom. Vajtswv tsis xav li ntawd. God has a secret, but He want us to know. He want us to find out, and He is openly telling us His secret. So hnub no peb yuav los mus hais txog Vajtswv qhov secret. Vajtswv hu Paul los mus qhia Vajtswv qhov secret. So peb los mus saib Vaj Lug Kub nyob rau Efexus tshooj 3 nqe 1 txog nqe 13. We're gonna talk about Ephesians, in Ephesians 3, verse 1 to 13. But we're gonna read verse 1 to 6 only. Peb nyeem nyob rau hauv tshooj 3 nqe 1 txog nqe 6 ntawm no. Hmoob ntau dhau hwv lawm, muab tso Hmoob ces tso me me xwb na. I don't know if you can read Hmong. Okay, can we change the slide? Can you check along with me? Or see if I can change, maybe bring me the clicker, see if I can click. Or, okay, another slide. I miss Sivu Yaha's TV now. If I start to use PowerPoint, then I miss his three TV. When I came here, there's three TV, one in the middle, one on the side, one on the other side. I imagine Sivu Yaha was walking, turn this way, he can see the TV. He stayed in the middle, he can see the TV. He turned this way, he can see the TV, and he preached everywhere he turned. He see his sermon. So maybe we're gonna go back to the TV again, since I started to use PowerPoint, so that I don't have to go like this, you know. Going like this too much, I'm gonna be like hour, like an hour, that my neck's gonna be turned. Tig no yog tig mus saib dhau, tsis muaj lub TV no saib ces tig tig ces ib ntsis ces caj dab ces zoo li plas lub caj dab xwb, yog tig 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 ces cia li tig xwb. Yog tias mob caj dab pw sav mob caj dab lem ces saib tsis tau li. So peb nyeem ua ke nyob rau hauv Philip, Efexus, okay, Efexus tshooj 3 nqe 1 txog nqe 6. Hmoob ntau ntau li ces cia peb nyeem phau Meskas xwb, nws hais li no, hais tias, For this reason, I, Paul, a prisoner of Christ Jesus, on behalf of you Gentiles, assuming that you have heard of the stewardship of God's grace that was given to me for you, how the mystery was made known to me by revelation, as I have written briefly. When you read this, you can perceive my insight into the mystery of Christ, which was not made known to the sons of men in other generations, as it has now been revealed to his holy apostle and prophets by the Spirit. This mystery is that the Gentile are fellow heirs, members of the same body, and partaker of the promise in Christ Jesus through the gospel. So I have another secret or mystery. The other day, peb mus rau tim Washington Square Mall, and then peb mus dhau me ntsis ntawd tom ntej peb mus, I don't know if you go to the store called Tous Les Jours, Tous Les Jours. Yog lub bread, uas lawv ua cov niag khoom qab zib, khoom noj khoom noom tej ub tej no ntawd na yom. So we bought it, we bought ob peb lub ball, zoo li sesame ball. And then when I came home, and came home, I think the next day, and then the ball is hot, hot already. So I microwave the ball. And then I microwave 30 seconds only. But I think 30 seconds is too much. And then I bite. When I got the ball from the microwave, I bite it, and the hot air inside the ball burn my lips, you know. And then that's why tam sim no kuv qhov lips no tseem tsis tau zoo na. So if you hear I speak differently, it's because my lips still hurt. So, yeah, that's my secret. And I want to tell you. And now, let's go back to God's secret. Paul here, Paul said that the secret of Christ, right? The secret of Christ, it's what Paul has been doing. And God told Paul, Vajtswv los qhia rau Paul qhov secret los yog qhov mystery. Tiag tiag lo lus mystery and secret ntawd English is, English mas txawv tab sis mas lo lus Greek ces yog tib los xwb yom. Lo lus mystery lossis secret no yog lus Hmoob xyov yog hais cas lauj. Kuv twb tsis paub lus Meskas pes tsawg tab sis mas kuv nrhiav tsis tau lus Hmoob rau los no thiab. Nej hais lus secret yog li cas lus Hmoob na? Yeah, you have to explain or you have to say in a phrase or a sentence. Yam uas tsis pub neeg paub, right? A secret. You have to explain. You don't have a one word like secret or mystery like that. So secret ces yog yam uas tsis pub neeg paub lossis tsis muaj leej twg paub. So yam uas tsis muaj leej twg paub Vajtswv qhia rau Paul, Vajtswv qhia rau Paul, reveal to Paul, qhia rau Paul. So lo lus Greek mas tos nws hais tias yog uas secret thiab mystery yog ib yam. Lo lus Greek ces yog mysterion, mysterion no ces muab txhais los yog secret, hidden thing, or mystery. So muaj peb cov phau Vajluskub Meskas thiaj li los mus txhais tias yog mystery. Tab sis qhov mystery ntawd ces kom peb think about secret, because mystery is not like a Bigfoot or UFO, not something like that, okay? Mystery is something like I said earlier, the kid who hide, and then you have to look for, you have to call for, you have to find out. Nws yog qhov secret, tab sis mas it's ready to reveal. Qhov ntawd yog qhov mystery. So Paul hais tias kuv twb sau rau nej, kuv twb sau rau nej briefly about it. So that means either Paul referred to chapter 1, chapter 2, or it could be that Paul wrote a letter to them before, talk about the mystery, the secret. Either way, Paul hais rau cov ntseeg hais tias yog nej nyeem ces nej yuav paub, nej yuav understand hais tias Vajtswv qhia rau kuv es kuv to taub npaum li cas. Just by reading what he wrote, and the church will know how deep, how much Paul understand the secret that God revealed to him. And qhov secret ntawd Paul hais tias it has not made known to the son of man in other generation. No mas txhais tau hais tias nws tsis tau muab qhia rau tib neeg ntiaj teb, son of man, I mean people in the world, in other generation, in different time in the past. Cov tiam uas dhau los lawm Vajtswv tsis tau muab qhia rau. Yog yuav muab hais ces txij hauv Vaj Lug Kub Qub los mus txog thaum Tswv Yexus yug, Vajtswv maj mam qhia, maj mam qhia, maj mam qhia ib qho zuj zus xwb, tsis tau tiav. From the Old Testament time to the New Testament time, to Jesus' time, God is revealing His secret little bit at a time until Jesus came. So qhov no yog qhov tias in the past, generation in the past, it has not been completely, fully revealed. But for Paul and his generation, it has been completely revealed. And Paul hais tias nws twb reveal rau Paul thiab rau the apostle and other, rau the apostle and other prophet. Twb qhia rau Paul thiab, Paul yog ib tug apostle and other prophet. Qhov ntawd ces txhais tau tias yog completely reveal lawm, lawv paub lawm no ces the prophet is supposed to be during Jesus' time or during Paul's time. Lub sij hawm Paul nyob ntawd los nws yeej tseem muaj prophet. Nws yeej tseem muaj prophet. And there is also apostle. And the secret is, what is the secret? Qhov secret uas Paul paub no, reveal rau Paul no yog dab tsi? What is that secret? I think Paul talk about that from verse 1 to verse 5, and he talk about that secret. But verse 6 is the verse that Paul tell what is the secret, right? Verse 6, nqe 6 ces thiaj tias, This mystery is that the Gentile are fellow heir, member of the same body, and partaker of the promise in Christ Jesus through the gospel. Ces qhov mystery ntawd na, ces yog qhov tias cov Gentile lawv kuj yog cov lwm haiv neeg na, lawv kuj yog cov uas tau txais Vajtswv qhov kev cog lus, Vajtswv qhov promise uas Vajtswv cog lus, lawv kuj yog fellow heir no mas lawv yog cov uas yuav tau txais nqi zog, tau txais nuj nqis, tau txais koob hmoov los ntawm Vajtswv ib yam li cov Jew thiab. Lawv yog partaker of the promise. Vajtswv cog lus rau cov Jew li cas, cov Gentile uas yog lwm haiv neeg, zoo yam li koj thiab kuv peb no, peb puav leej tau txais Vajtswv qhov kev cog lus ntawd thiab rau qhov peb yog partaker. And what is that secret? That secret is the gospel of Jesus Christ. Yog txoj moo zoo uas hais txog Tswv Yexus. That's the mystery. That's the secret. Ua li puag ta kuv hais ntawd, peb hais tias Vajtswv qhov secret, but God want to reveal, to show His secret. And the secret of the gospel is something that God want you to know. God want the world to know. He want to reveal to us. Ces Vajtswv qhia rau Paul, ces Paul tawm mus thiab mus qhia rau cov ntseeg. Yog vim li no, yog vim qhov secret no Paul qhia, Paul thiaj li raug kaw nyob rau hauv tsev rau txim. Ces nyob rov qab go back rau tom nqe 1 mas Paul thiaj li hais tias, I, Paul, for this reason, I, Paul, a prisoner of Christ Jesus, on behalf of you Gentile. Nqe 1 Paul tias qhov uas kuv yog Paul na es kuv raug kaw na, yog kaw rau nej, kaw on behalf of you Gentile, rau qhov Paul mus qhia txoj moo zoo, Paul tshaj tawm txoj moo zoo rau cov Gentile. Paul and the disciple Peter, James and John, they agree. They agree that Paul will be the one who go to the Gentile. Peter, James and John, they will go to the Jew. Paul yog tus yuav mus tshaj tawm rau lwm haiv neeg. Petus thiab Yakaunpaus thiab Yauhas lawv cov ntawd lawv yog cov yuav mus rau cov neeg Jew. So on behalf of the Gentile, vim Paul mus qhia rau cov Gentile, Paul ua Vajtswv tes hauj lwm qhia Vajtswv qhov secret rau cov Gentile, ces Paul thiaj li raug kaw. Qhov Paul raug kaw ntawd yog vim tes hauj lwm uas nws ua, uas nws reveal the secret. So he is the secret teller. Paul is the secret teller. He is called to be the secret teller. Or we can say another word, a mystery solver, right? He solved the mystery. God told him about the mystery, and then he preached the mystery to the people. Qhov mystery ntawd ua li peb hais ntawd yog you and me, we all, Jew and Gentile, we all get to receive the promise of God. We all can receive the gospel. And the gospel is for the Jew and for the Gentile. Qhov ntawd yog qhov koj thiab kuv peb sawv daws muaj peev xwm tau los txais qhov koob hmoov ntawm txoj moo zoo ntawd. Qhov ntawd yog qhov mystery, qhov secret uas Paul txaus siab hlo ua, txaus siab hlo qhia. So the secret of Christ is the gospel of Christ. Paul is called to tell the secret of Christ. Nyob rau ntawm nqe 7 mus rau nrad Paul thiaj li los mus hais txog Paul tus kheej tias Paul yog tus raug hu los. Of this gospel, yog los sis peb yuav muab hais ces yog Paul tias of this mystery los ib yam nkaus. I was made a minister according to the gift of God's grace, which was given me by the working of his power. Los ntawm txoj moo zoo no, Paul yog tus raug tsa, raug txib los mus qhia txoj moo zoo. Raug txib los mus qhia txoj moo zoo. He was called, or he was made to be a minister, to preach txoj moo zoo ntawd rau cov Gentile. And Paul tias qhov ntawd yog the grace of God, qhov Paul raug hu ntawd thiab muab tes hauj lwm ntawd, the responsibility of preaching or telling the mystery, the secret of God. That is the gift of God. That is God's grace that giving to him. Yog Vajtswv qhov hmoov hlub uas Vajtswv muab pub rau Paul. Paul tsis xav tias yog ib qho burden los yog ib tes hauj lwm hnyav hnyav rau Paul, tab sis Paul hais tias yog ib qho gift, yog ib qho grace uas Vajtswv muab rau Paul. Giving to him. God made him minister of God's secret. And by making it the gift that God give to Paul. And Paul tias nyob rau ntawm nqe 8 yog, Paul hais tias, txawm yog hais tias Paul yog ib tug me dua lwm tus huv tib si. Paul tias, though I am the least, the very least of all the saints. Txawm yog kuv yog tus me dua tag nrho Vajtswv cov tib neeg los yog Vajtswv cov neeg dawb huv yom. The saint no ces yog cov neeg dawb huv. Nco qab ntsoov hais tias Paul hu cov ntseeg txhua tus hu ua the saint. Paul address rau cov Philippian, cov Ephesian hais tias lawv yog the saint. So Paul tias hais txog cov ntseeg, hais txog Vajtswv cov tib neeg, kuv yog tus uas me tshaj los yog tsis muaj meej mom tshaj. Tab sis mas Vajtswv muab qhov gift ntawd rau kuv. It is the grace that was given to me. Yog Vajtswv qhov koob hmoov, yog Vajtswv qhov hmoov hlub uas Vajtswv muab pub rau kuv es kom kuv mus tshaj tawm rau lwm haiv neeg, to preach to the Gentile. Vajtswv qhov secret ntawd. Another here Paul talk about the unsearchable riches of Christ. So qhov ntawd yog secret uas Vajtswv txoj kev zoo, Vajtswv txoj kev hlub, Vajtswv txoj kev cawm dim uas Vajtswv cawm peb, the gospel is so rich, so beyond our understanding. Peb yuav nrhiav tsis tau, peb yuav xav tsis tau, peb yuav paub tsis txog everything, rau qhov beyond peb qhov uas peb xav lawm, unsearchable, beyond peb qhov peb yuav muaj peev xwm tshawb tau, search tau. Thaum kuv xav txog tej yam zoo li no, ces kuv xav txog tias yog peb nqa, if you take your cell phone, I just heard a phone ring, okay? If you take your cell phone and go to the mountain, even tsis no Nplog teb los lawv muaj cell phone tib si li na yom. But let's say you go to the jungle, to the people who never see civilization. Mus rau tom cov neeg uas nyob tom hav zoov lawv tsis tau tuaj pom hais tias kev vam meej zoo li cas na. Peb Hmoob tias yog cov mab qus, even cov Thaib teb los tseem muaj ib co mab qus los nyob hauv zos thiab. Probably tseem tshuav ib co, lossis mus nram South America muaj ib co neeg lawv tseem nyob tom hav zoov xwb. Es koj mus txog ntawd es koj nqa koj lub cell phone mus, koj tias, this is a cell phone, can do a lot of things. See, I can call people. I call people, I can see people, I can talk to people. And that person, that people who live in the jungle, who never see civilization, will never understand you because the cell phone is beyond their understanding. Nws dhau lawv qhov lawv xav tau, lawv understand lawm. Vajtswv qhov secret ntawd los Vajtswv muab qhia rau peb, Vajtswv qhov kev hlub Vajtswv muab qhia rau peb, Vajtswv qhov koob hmoov Vajtswv muab qhia rau peb. God's grace giving to us, but it's beyond that we can understand. Dhau tshaj qhov peb to taub. Muaj ntau zaus peb xav hais tias peb paub lawm tab sis peb yeej paub tsis tag, paub tsis txhua li. Rau qhov no ces Phos thiaj li tias Vajtswv muab pub rau kuv. It's something that God give to me. It's the grace of God. Without giving, I would not deserve to do it. Yog Vajtswv tsis muab rau kuv, tsis yog los ntawm Vajtswv qhov grace ces kuv yeej tsis muaj peev xwm los yog tsis muaj lub meej mom uas yuav mus qhia tau, yuav mus ua tau li. So, Phos, Vajtswv hu Phos los mus qhia qhov secret, bring the light to everyone. Coj txoj kev kaj los mus rau txhua leej txhua tus. Coj Vajtswv qhov plan, qhov mystery, mysterious plan coj mus rau txhua leej txhua tus, kom tib neeg sawv daws paub txog Vajtswv qhov secret plan uas Vajtswv xav muab qhia rau tib neeg ntawd. Qhov peb, qhov thib peb, Vajtswv qhov purpose uas Vajtswv xav kom Vajtswv qhov mystery lossis Vajtswv qhov secret ntawd qhia rau sawv daws yog dab tsi? Yog number, verse 10 ntawd mus no yom. Verse 10 ntawd hais txog Vajtswv qhov secret ntawd yog dab tsi? Maybe I realize that my PowerPoint is kind of confusing for you guys who are tuning because it's something that we haven't practiced before, so it's, yeah, but go to the next slide. Yeah. Number 10. Verse number 10. Nyob rau ntawm nqe 10 ntawd, cia kuv los nyeem nyob rau hauv phau New Living Translation. You see all this, right? On the New Living Translation, if you can find, maybe go to point number 3. Point number 3. Oh, maybe. Okay. Slide number 13. Point number 3. One more slide over. Okay. So we're gonna read from New Living Translation. Nws hais li no hais tias, God's purpose in all this was to use the church to display His wisdom in its rich variety to all the unseen rulers and authorities in the heavenly place. Qhov no yog Vajtswv qhov purpose, Vajtswv qhov hom phiaj uas Vajtswv xav qhia Vajtswv qhov secret. Vajtswv qhov purpose ntawd yog xav kom pawg ntseeg, cov ntseeg, the church, that's including the Jew and the Gentile, uas Vajtswv muab coj los mus nyob ua ke, los mus ua ib pab, los mus ua one group of people. Ces Vajtswv xav kom the church here displays the wisdom of God, los mus qhia Vajtswv txoj kev hlub, Vajtswv txoj kev txawj kev ntse, qhia rau sawv daws paub, qhia rau tsis yog tib neeg paub xwb tiam sis mas even including cov tim tswv ceeb tsheej thiab dab paub huv tib si no yom. Lo lus, I'm reading in the commentary and seb nws hais tias the rulers and authority in heavenly place, what are those? Yog ua cas ho yog cov nyob saum ntuj lawm thiab no yom? The ruler and authority in heavenly place no yog leej twg? So the commentary hais tias Vajtswv want to display, Vajtswv want to show not only people, but he want to show to the angel, he wants to show to the demon, to the spirit, and to display the powerful, the beautiful of God's mystery that bring people together. Lo lus hais tias the manifold, lo lus manifold ntawd na. Let me read from commentary nws hais li no tias, in classical Greek, the adjective manifold los yog lus Greek polypoikilo, refer to the beauty of an embroidered pattern or the variety of color in flowers. So lo lus manifold no refer zoo li peb pom ib co paj los yog ib lub vaj paj es muaj ntau ntau yam paj tawg ua ke. Maybe it's like we go to the flower garden and we see a lot of different kind of color, different kind of flower, and they are so beautiful. Especially nej cov niam tsev mas xav mus sawv ntawm cov paj ntawd thaij duab, mus thaij cov no tas mus thaij cov tod, thaij cov tod, thaij ntau thaj thiab ntau qhov chaw, cov paj zoo li cas los mus thaij tas huv tib si. They are the manifold, the beauty, the manifold, and qhov no yog refer rau hais tias Vajtswv coj ntau haiv neeg, cov neeg dawb, cov neeg dub, cov neeg daj, cov Jew, Gentile, Greek, South America, North America, Asia, Africa, all kind of people come together, and it's like a garden of flower. The manifold wisdom of God to display so that God can be glorified. Yog yuav muab hais ces it's kind of like Vajtswv yuav khav ib yam li Vajtswv khav txog Yauj no. Thaum Vajtswv hais rau Ntxwg Nyoog hais tias, koj puas pom Yauj? Yauj yog ib tug, yog kuv ib tug tub qhe. So God praise or display the life and the faithfulness of Job to Satan. Qhov no similar li ntawd qhov hais txog Vajtswv xav display los yog Vajtswv xav show hais tias cov Vajtswv coj los nyob ua ke ntawd zoo npaum li cas rau cov tswj saum nruab ntug, cov tswj hauv ntiaj teb no, rau cov tim tswv ceeb tsheej rau dab rau every being, txhua txhua tus uas muaj sia uas yog tim tswv ceeb tsheej lossis dab lossis tib neeg ntawd. Qhov no yog qhov purpose, and nyob rau ntawm nqe 11 los Paul hais tias, this was according to the eternal purpose that he has realized in Christ Jesus our Lord. Qhov hom phiaj no nws tsis yog qhov Vajtswv nyuam qhuav tsim, tsis yog Vajtswv ua ib nyuag ntu xwb ces tsum. Tab sis mas it is the eternal purpose of God. Vajtswv lub hom phiaj no Vajtswv yeej npaj puag thaum ub los lawm thiab Vajtswv yeej yuav ua li Vajtswv lub hom phiaj no mus ib txhis lawm yav tom ntej. It is an eternal purpose of God. Qhov eternal purpose of God no thiaj li ua tiav nyob rau hauv Tswv Yexus. Ua ntej Tswv Yexus los yug, Vajtswv choose cov Israel, yog the people of God, to display His power, to display His love, to display that a nation who has God, that has God, is different than nation that without God. Ces Vajtswv display hauv cov Israel xwb. Tab sis mas in Christ, through Christ, los ntawm Tswv Yexus, Vajtswv qhov eternal purpose no Vajtswv want to display with all people, all kind of people, all ethnic group, all race. Yog li ntawd Vajtswv thiaj li npaj, thiaj li tso Tswv Yexus los hauv ntiaj teb no los complete Vajtswv qhov purpose ntawd. Vajtswv thiaj li hu tib neeg, siv tib neeg zoo li Paul, zoo li the apostle, also like you and me, kom peb mus qhia Vajtswv qhov secret ntawd. So thaum kawg no ces Paul thiaj li los hais rau, los mus encourage cov ntseeg hais tias, so because of this, nws zoo li no, npaum li no, nej tsis txhob txaj muag los yog tsis txhob tag kev cia siab rau qhov kuv raug kaw rau hauv tsev rau txim no. Do not be ashamed of my imprison. Do not be ashamed. Tiam sis mas tuav txoj kev ntseeg kom ruaj kom khov, tuav txoj kev ntseeg kom ruaj kom khov, tsis txhob tag kev cia siab. So koj thiab kuv rau peb hnub no, peb yuav ua li cas? Let's talk about your turn, my turn. Okay, last slide. Okay. Last slide, qhov slide kawg nkaus yog it's your turn. God called Paul to be a secret teller, to be God's secret teller. And Paul to go to the Gentile and through telling the secret, Paul was being put into prison. Vajtswv hu Paul los mus qhia Vajtswv qhov secret, qhov uas tsis muaj leej twg paub ntawd. Es vim Paul qhia li ntawd, Paul thiaj li raug kaw rau hauv tsev rau txim. Es Paul los mus txhawb cov ntseeg hais tias, kuv raug kaw rau hauv tsev rau txim no, tab sis mas nej tsis txhob poob siab. Do not lose heart. Txhob poob siab rau qhov kuv raug kaw no, rau qhov kuv raug suffer no. So peb yuav ua li cas? You are called to be secret teller too, right? I say that secret tells, but tiag mas yog typo, secret tellers. Okay, okay, secret tellers. Okay. Called to be secret teller. Paul was single. When I put in the first slide, secret, called to be secret teller, or the title. Tab sis mas qhov conclude no ces That's including you and me. We all are secret tellers. Peb sawv daws puav leej yog cov yuav los mus qhia Vajtswv qhov secret ntawd, uas yog qhia txoj moo zoo ntawd. So you know the secret of Christ now. Share with others. Koj twb paub qhov secret ntawd lawm. Qhov secret ntawd yog dab tsi? Yog txoj moo zoo, yog qhov Vajtswv xav coj peb los mus cuag Vajtswv, los ntseeg Vajtswv. So you know already. And it is your turn to do it. It's my turn to do it. Koj lub neej koj nyob, koj ua neej nyob, yog los qhia Vajtswv qhov secret. Koj thiab kuv peb sawv daws paub lawm, tab sis cov tsis tau paub na, it's still secret to them. They have not known yet. Peb sawv daws paub lawm, tab sis lawv tsis tau paub ces kev ntseeg Vajtswv, it's mystery to them. They don't understand. It's like a secret that they haven't find out yet. So it's you and me, the one who will tell them. Koj thiab kuv peb los txais txoj moo zoo lawm, peb paub qhov secret los yog peb paub qhov tias thaum ub tsis muaj leej twg paub li lawm. Qhov ntawd yog Vajtswv txoj moo zoo uas Tswv Yexus los cawm peb, Tswv Yexus los tuag theej peb lub txhoj, Tswv Yexus los mus coj txhua haiv neeg los mus nyob ua ke los mus ua ib pab ib pawg lawm. Ces qhov ntawd yog qhov secret, qhov uas tsis muaj leej twg paub li. Peb cov ntseeg peb paub lawm, tab sis cov tsis tau ntseeg, it's still mystery, tseem yog ib qho uas tsis to taub li rau lawv. Lawv tseem tsis tau paub. You know the secret. Koj paub qhov secret ntawd lawm. Share, mus qhia rau lwm leej lwm tus. You are put in Portland to tell God's secret to this city. Koj raug tso rau hauv Portland no, peb pawg ntseeg raug tso rau hauv Portland no, yog Vajtswv coj peb los mus qhia Vajtswv qhov secret, uas yog Vajtswv txoj kev, Vajtswv txoj moo zoo rau lub zej lub zos no, rau cov tib neeg hauv lub zos no, rau koj cov phooj ywg, rau koj tsev neeg uas lawv tseem tsis tau los ntseeg Vajtswv, rau koj cov co-worker uas lawv tseem tsis tau los ntseeg Vajtswv. Qhia qhov secret ntawd. Yeej yog ib qhov secret thiab. Yog nej yog ib tug ntseeg Vajtswv, nej mus ua hauj lwm nrog ib co tsis ntseeg Vajtswv, mas lawv pom nej txawv txawv mas lawv xav tias yawg ntawd muaj ib qho secret, cas yawg txawv ua luaj no yog? Ua cas yawg txawv ua luaj? Ua cas koj tsis nrog peb hais lus tso dag tso luag, ua cas koj tsis nrog peb mus haus dej haus cawv, ua cas peb ua hauj lwm tas txog caij peb mus casino, ua cas koj tsis nrog peb mus casino li? You have a secret. Muaj ib qho txawv txawv nyob ntawm koj na. Qhov txawv txawv ntawd yog dab tsi? Peb muaj Yexus xwb. Peb muaj Yexus nyob rau ntawm peb ces peb tsis ua tej ntawd xwb. Rau peb mas peb paub lawm ces tsis yog secret lawm. Tab sis rau cov tsis tau paub, peb lub neej peb ua tseem yog secret. It's mystery to them. So you go to work in your life, at work or anywhere, with your family, with your non-Christian relative. The life you live is a mystery to them. They don't understand why you believe God, why you live the way you live, why you talk the way you talk. It's a mystery to them. But it's your secret that you supposed to tell them. Tell your family, your non-Christian relative. Tell your non-Christian co-worker. Tell your non-Christian friends about your secret, the gospel. You are called to participate in the eternal purpose of God. Vajtswv qhov secret ntawd yog eternal purpose. Rau qhov koj coj tau ib tug tib neeg los ntseeg Vajtswv, ces koj coj tus ntawd tau mus nyob Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej eternally. Koj tau mus nrog Vajtswv nyob, nws tau mus nrog Vajtswv nyob eternally lawm, ces yog eternal purpose. Sometimes I want to put a sign in my office. You know? Office of Eternal Affair. You know? We know that they have Office of Internal Affair, right? Office of Internal Affair. But my office is not internal affair, but eternal affair, right? Because we are working, saving people's soul to receive eternal life. So you are called to participate in the eternal purpose of God. Vajtswv hu koj hu kuv peb los mus ua ib teg hauj lwm, los mus koom tes nrog Vajtswv, ua Vajtswv qhov eternal purpose, Vajtswv lub hom phiaj nyob mus ib txhis ntawd. So we are to revel God's love and share the good news to others. That's how we can share our secret, revel God's love and share the good news. Revel is to celebrate, to live our life, to praise God, to glorify God. So other people can know God by the way you live your life, praising God, worshiping God. Ces lo lus revel thiab share the good news yog part of peb qhov mission statement. Peb npaj, peb yuav carry on. It's part of the refocus team that is working on. We're working and reveling God's love and sharing the good news. That's part of mission. And that is to share, to tell the secret of God that you know, that you have. Mus qhia Vajtswv qhov tsis muaj leej twg paub, tsis muaj leej twg to taub, kom tib neeg paub. Ua koj lub neej kom lawv paub tias koj zoo siab rau qhov uas koj paub txog ib yam ntawm Vajtswv uas lawv tsis paub txog. Qhia rau lwm leej lwm tus, tham rau lwm leej lwm tus, hais rau lwm leej lwm tus kom lawv hnov lawv paub. God has called you. You are God's secret tellers. You saw the mystery that people don't understand. God want to use you to solve. Koj thiab kuv peb muaj feem muaj tus. It's your turn. Paul's turn is in the past. But today, now, it's your turn, my turn, our turn. Yog koj thiab kuv peb thib lawm, tiam no yog peb tiam, lub sij hawm no yog peb lub sij hawm, peb thib, peb yuav qhia txoj moo zoo. Peb yuav qhia Vajtswv qhov secret, Vajtswv txoj kev uas tsis muaj leej twg paub rau tib neeg paub. Ua koj lub neej kom luag paub txog Vajtswv, es kom tsis txhob yog secret rau lawv ib yam li qhov ntawd tsis yog secret rau koj lawm, rau qhov koj twb paub lawm. Kom Vajtswv tau ntsej muag, peb koom siab ua ke. Vajtswv, qhov uas tsis muaj leej twg paub, yog koj tsis xav kom tsis muaj leej twg paub, tab sis koj xav kom tib neeg ntiaj teb paub. Your secret is not a secret that you want to be hidden from the world, but you want to reveal to the world, to every people, every person. We pray that you will use us, use Portland Hmong Alliance Church to be your secret tellers, to reveal the mystery that those who don't know you will understand. Kom peb los mus qhia txog qhov hais tias cov uas tsis tau to taub, tsis tau paub txog txoj kev ntseeg koj, txog koj txoj koob hmoov, koj txoj moo zoo yog zoo li cas. Peb twb paub lawm, tiam sis cov tsis tau paub ces tseem yog tsis tau paub rau lawv, tseem yog secret rau lawv, tseem yog yam uas lawv xav tsis txog. Thov koj siv peb, use us as you use Paul. Thov koj siv peb ib yam li koj siv Paul los mus qhia koj qhov secret rau tib neeg ntiaj teb. Muab peb pawg ntseeg fij tso rau koj ua tus coj. Peb thov ntawm Tswv Yexus koj lub npe, Amees. Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws. Peb sawv daws sawv peb hu nkauj qhov peb tus Vajtswv. Come behold. Come behold the wondrous mystery in the dawning of the King. He, the theme of heaven's praises, robed in real humanity. In our longing, in our darkness, now the light of life has come. Look to Christ who condescended, took on flesh to ransom us. Come behold the wondrous mystery, He, the perfect Son of Man, in His living, in His suffering, never trace nor stain of sin. See the true and better Adam come to save the hell-bound man. Christ the great and true fulfillment of the law, in Him we stand. Come behold the wondrous mystery, Christ the Lord upon a tree. In the stead of ruined sinners, hang the Lamb in victory. See the price of our redemption. See the Father's plan unfold, bringing many sons to glory, grace unmeasured, love untold. Come behold the wondrous mystery, slain by death, the God of life. But no grave could e'er restrain Him. Praise the Lord, He is alive. What a foretaste of deliverance, how unwavering our hope. Christ in power resurrected, as we will be when He comes. What a foretaste of deliverance, how unwavering our hope. Christ in power resurrected, as we will be when He comes. Right. Thank you, Sifu, for the message. I think it's kind of neat. You know, as you're talking, it's like this mystery is revealed to Apostle Paul, survives through the generations, reaches this small people in the mountains, Laos. takes them out of their land into a new land, into this room, so that you can hear that God's grace and love is for you. That's pretty darn cool. I mean, honestly, we get to be part of that story. We get to be part of God's redemptive plan. So in the same way that that message has been shared here to you, not let it stay here. Let it go with you to those beyond this room, and even maybe to children, your family, to your spouse. I mean, it doesn't have to be complete strangers. You can start at home. Let's pray. God, we thank you. Thank you for revealing your mystery to us, God, that we are called into your family. Thank you for Jesus Christ, whom we come to celebrate. That when he was hung on that cross, that that was victory. God, who else can say that? That by his death. So thank you, God. Thank you for allowing us to be part of that body, part of that story. As we move forward in our lives, starting from this moment, help us. Help us to change. Let your word live in our hearts and our minds. Spirit move to convict us, God. Let us not say that easily. God, truly listen to you. Thank you and pray in Jesus Christ's name. Amen. You all have a seat. All right, we've got a bunch of announcements today. First one is, after church, we're going to have, if you signed up for baptism, there's a class today. So after service, downstairs in room 5. I don't know where that room is. Seriously, I've been in church, like, my whole life. Don't know where that room is. So I identify each room as whatever's inside. So the room with the nice projector is probably room 5. Anyway, on March 10th, we are going to have a youth and parents meeting after service. And this is for whoever has a kid in the youth. So this is an opportunity for you to meet the new leadership and to ask them questions. Like, "Why does my kid still not listen to me?" I don't know. What are you teaching them? So pressure's on Sifu Happy. But that's going to be March 10th after service. Hmong District has a leadership class coming here. It's going to be held at the Gospel Church on April 12th and the 13th. So April 12th and 13th, they're going to have a Hmong District leadership class certificate. Yeah, there's a lot of information. But if you're interested in that, please talk to Pastor Joan Sang and Pastor Happy. They can give you more details. It has a cost, and they are recommending it for anyone who's in leadership. So if you're in a leadership position, they want you to take it. I think it's going to be $150, so it's a bit of a cost, but I'm sure it's going to be worth going. Let's see here. I guess we're called Area 1 now. I think, is that official? Okay, Area 1. So that includes California, Oregon, just Oregon, Oregon, Washington, and Alaska. Okay, so we're Area 1. So Oregon, Washington, and Alaska, we're going to have a revival at Gospel on May 18th. So May 18th, we're going to have a Area 1 revival at Gospel Church. You know the time? All day. Ooh, we're going to have good food then. I think that's it. One last thing we'd like to just give thanks for is that many of you probably haven't noticed, but we actually have a new sound system. So there's some equipment in the back that was old, that was breaking down, that we had to replace. And after we replaced that, we got new speakers. And so now they both work, and now that's why you hear it so clearly. So we want to thank God for his provision for us as a church, that we continue to use all the things that God's given us to further his kingdom. So whoever else is going to come speak up here, just know that you're going to sound just as good as me. So that's all. Thank you very much for coming, and we'll see you next week.